bacharda as fáilte isteach a rístinne ag na fís an Ceardaíochta tásúil an gro cáis go bhrágaí as nach ra aon den na tíis na míid seachlad bhéiteagaí. As a hen ráte tá cháis cartan is, so tuach a mám an carta beg seo thógáil an nuas, gan was a daoine chuir mú. Inniu tá mú díú isteach ag an gáiríúach do ríist. Agus tá mas goil pota beg gus áintí pota beg tá mach ma áiris. Níle seo a pota beg atá déanta le pionnaí éadaigh, agus an blátha stinneháir na tionscadal baiolaid. Tá dá brá gorameid stói agus buí an na lár. Fan lom agus feice sé péin ce chu le seo dhéanamh. Tastó na háirí seo web main se be gur an pota dhéanamh. Tastó muirín, paint is cuma cén dá. Tastó canna ach bí cinnte go ní se bemácha. Agus tastó rint pionnaí éadaigh. Chéad céim, tóg na pionnaí éadaigh agus tosa á gcuid ar an Ghana. Bí cinnte nach bhfuil in nead sin spás atrum. Inis te nám na pionnaí I féinteáil. Is cuma cén dá tan ráha sin suas chuí péin. Brianó se cosú le seo nó tan féint trúmaí. Inis tá se námaing an muirín a chuid sa bota. Cuid go brint ma an muirín isteach go lár fota. An planda tá me go lúsaid inniu tionscadal baiolaid, ach is féidir aon planda beg ar I gúise úsáid an. Bí cinnte na fréamhacha na rútaí gon planda a bhóga amach, mar ní tú ghearra go bhátaise de ghorca. Brú síos go maith an planda a lár fota, agus má tá spás sa bith fácaí, chur níos mó muirín timpeall an planda. Agus bí cinnte neart isce thuairt gon planda. Inis tá tionscadal seo réití se críochnaí agaibh, tá an-jab arís tinta agaibh. Mas féidir líb, bheadh sé iontach an obaid atá dinta agaibh éáil. Is féidir líb Peter gon obaid a cheolaisteach riad Facebookáin go hí sníochttar gon fís anseo. Ba muid iráis a ríiste máideach le fís an eile gur míle mágaí slán go fóil.